Hei dit, så det at her en nødgjent parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pedersson som redigerer Ljøve, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vær hjertelig velkommen til henta parten av Gjerstamal, og jeg ferdig å spyrre Paul, hva ligger til av hjertet i det? Ja, jeg husker om Filemon, altså, det en kapittel som Paulus, et brev Paulus, skriva Filemon og det litt brev til personen så. Ja, han så fjelltattare, vil jeg si, altså. Og jeg husker ofte om at da jeg leser det, altså, I rett øysene mynden av det her, og det det alltid i en viss parst, altså. Det mynden av en selv om øysene, ja. Og kanskje av to lesene vi sinter så. Ja, skal bare lese alt brevet. Det kan stå godt, altså, hvis du helder det. Ja, det to sier bare til. Nei, endelig, ja. Og her stender fra første verset at Paulus fant Krist, Jesu og broren Timotheus til Filemon elsker vin okkara som arbeider sammen vi okkom. Appi og syster okkara, Arkippos som struer sammen vi okkom, og samkomna og i huset tøynon. Nøye ver vittikon og frier fra gode feir okkara og herranon Jesus og Kristi. Jeg takkje gode munnen alltid ta I minnes til og I bønemunnen. Vi til at jeg høyre om kærlegatøyn og trunna ut og heve til Herren Jesus og ødel hine heiløv. Fyrir fellesskapertøyn og trunne kan være virksamer for Kristus og I hinnon fotla kunnleika om alt hit gaua som utikon Du stora glede og trost har vi finnst av kærlegatøynon, vi til at gjørst og hinna heiløv og luvke av tærbrauer. Tau at vi miklun dirvi og I Kristus kunde givet ter bo om det som du eira gjerra, bi tau heldur, fyrir kærlegans skuld, såla som gamle Paulus, nu eisne fengje Krist Jesu. Bi til fyrir sinemunnen og nesumussa, som har finnje og I lantjemunnen. Honon som avurvært her og hentur, men nu bægir tær og mer hentur. Honom som nu sender tær atter. Tæk imot I honom, det mitt egna hjärsta. Jeg har haft ho at lete han være her tja mer, så han tøynsteg kunde tant mer og I lantjemunnen, som bedre for evangeliet. Men jeg vil jo ikke gjøre utan samtidig tøyt. Fyrir gøskatun skal ikkje være ein så av norslo, men av frujon vilja. Du kanskje han, just tøy var skilter fra til lytla stund, fyrir at du kunne få han atter til evige åkn, ikkje som træl langer, men som meir enn træl, som elskar en brauer. Det han mer av særlan hatt, og hvor så mykje meir ta ikkje tær, bægi i holdnon og I herranon. Så satt som du råknar med for sambrauertøyn, så tek imot I honom som og imot mer. Hever han gjørst der nekan åratt, etla skilter han der nekan, så skriva til av råkning myna. Paulus skriver vi myna egni hånd, skal gjalda til, fyrir at skal ikkje sia vittig at du skilter mer enn ta til sjolva. Ja, brauer, vær mer hentur I herranon, luvga hjärsta mot Kristus. I allite av lytnetøynon skriver jeg til tøyn, viser ui at du gjerst enta meir enn det som jeg sier. Så skal du eisne gjøre meg herberget til reier, tøy jeg vågne at jeg vi bønnen tikkara skal være given tikkum. Epafras som samavimmer fengje I Kristi Jesus leder halsa ter, somleis Markus, Aristarchus, Demas, Lukas, vi gjør samme verk som nøye Herre okkara Jesu Krist være vi anta tikkara. Det særlig at han tikk nå ligger I det som brev nå. Det så om det kjølsomt brev, det bare 25 verser. Og det vidger
Det vi skiftene tja Filemon, og tja Paulus og Sjalvun, som jo skriver brev. Og ta ferie inn i dumten her, til dømen ser oppe, ta i og du les, så grep det alltid mot hjertet, jeg tok som etter her som du les, takk med til honom, det mot egna hjertet. Ja. Så han appellerer til Filemon om at ikke som tre långkor, men som elsker en brevår. Så var det ett annat uttryck efter när vi. Det var att vi miklom der vi i Kristus kunde givet där på om det som du öjer att göra. Alltså, omgatningar i vromarsk. Allt är innanför. Ja. Allt är i Kristus, allt är i trunne, allt är i styrring och här vill han ha det vara. Ja, det ligger det. Ja. Och det säger också som jag om dessa skrifterna då. Det är ju kvar som helst, det är inte Paulus som skriver, det är anden som skriver. Vi är ju anden i honom. Och han är i kontakt alla tiden. Tog anden är i hjärtan och vi kärlekar Guds uthälter alltså så. Så jag också har ju något som stämmer och är det Jesus brev jag ger inte har det andra Guds sorg. Som det var insikt där vi inte ändlösningar där. Då nämner vi det ger inte honom sorg alltså. I hade detta brev nämner vi så eller något andra brev. Ja, alltså ja. Här är bäj rombrev om att ta motor. Ja. Och här är Eisen Efesos brev som du nämnde, ja. Eisen heter här vi han börjar vi här. Jag tackar Gud om allt ta i minnes till bönemålen. Det är nästan som man läser Efesos brev i 8. Vi tar att i höjre om kärlekartøyen och trunna ut och hever till Herren Jesus och allt in i heilov. Så det är helt tydligt att det är samma personer som skriver. Men du tar han la sig till ett tar han mäster och i antan om att det heter han vill. Det blir stil att man skriver till utla och hin önstärk alltså. Men så är det undröjande sån gudomliga styrning alltså. Att det har varit gjort då. Och sen tar jag nämner här systrarna, Appius systrokare, Arkippos som stryger samman vid Okkom. Og samkomna og huset og innom. Og nå er vi tikkon og fri fra gode feir, okkar og Herren og Jesu Krist. Jeg ble også, det var Aren sentensenes husht. Da ble jeg så gripen av. Jeg får et målsbrev i samband med det her, som vi leser om her, også, tror jeg. Og jeg nevnte da i sånne samsmøten, og det som jeg sier, frutja det er en 17-parsten her, bare at det var til å si noen råd, ja. At alt som træler rundt rådje skulle halte herreskynar, alle er verdar. Så navn Guds og læran ikke vil spott, alle syna. Så er det navn Guds og læran. Og så sier han, de som heva tryggvande herrer skulle ikke vanvira tøyr, fyrir til at tøyr er brøvor. Men tess heldur tjena tøymon, vi til at tøyr og njóta godt av verste tørra, er og tryggvande og elskeier, lærhet og amen om det. Og så kommer det der, som jeg har lagt merke til, søsne være mer enn så større fordøyler. Jeg tar i lese om noe kjeilet, så har jeg han vana for bare røyna at ikke lese det. Det er bare teker bostor, men det er øvått. Til å jeg sier om dette vers. Han sier ganger anker vi fremmandare lærer, og heldte seg ikke til heilnæma og Herre okra Jesu Krist. Og læren og samsværer vi godsøtt. Det er utrolig uttrykk, altså her er uttrykkene. At det er en som ganger vi fremmande lærer, og heldte seg ikke til. Leste du da? Ja.
Gonger onker vi fremmandar lærer og helder seg ikkje til heilname år Herre okkara Jesu Krist, og lærerna og i samsværa vi Guds øtta, så han opplåstor, ta at han ikke skiler, men sjuker etter 13 og årastruje, som volda øvund, tjæk, speireging, undan ildgrona, støvut klantur mellom mennesker som i husbilt, og har mist sannleikan så de halda Guds øttan vera vinning. Og så heter her, ja, saman vi nøgtsemme Guds øtten store vinninger. Jeg må bare si at det fast överskriftene som har talat så bøgnløys til mun. Og jeg ser her støven her som man skriver om. Hvordan vel og i anten ord at få ødla suttja at i nu har lettere løye til dømes. Ja. Det som jeg sier vi han, eller teg, vær verden jo som det åtte jeg sier, vær ikke mer oppgjøy som gjør det til at det ikke var etter Guds vilja. Det er to som en tjener i Herrens stender i øren kapitlet og i 17. Timosbrev. Så en tjener i Herrens er ikke strøyast. Skal være mildt vi ødel. Han skal være tålen til han blir ilt. Og kvøy, du kanskje god til å øyne for under en omvending, så det kunne vakte atter og snærre og djevelsins. Så jeg hånden ned det fengt, jeg vil han sa. Det her omtaler han atter noe vidskifte. Og til ikke mennesker som vittløyer mennesker, men til han som vittløyer tjøk noen mennesker. Og til hans øyne moner og her som tjenes dem. Og hvor setter han der frem så du skal suttja monen. Du skal suttja negina. Høysen i 17. Korinthbrev kapittel 11. Og ta hever tå som etter alt det som man ferdig tjøk noen. Ja, og så det som kvant det gjør mer ofri omsorgan for i ødlom samkom. For vøyker, evervøyker, for vi har hatt avstøyt, og den da brenner du mer, skal du røse mer, så skal du røse mer, jeg har oftast å si at jeg leste, her som vøykløyga møyne. Og så teker han god til vittne om at det satt, og man er alt. Og at det er verilige løyver til en tryggvand. At det er fakta løyve, tja hånden, som gjør seg opp til Herren. For det er gjør seg selv opp, altså. Ja. Ja, man legger så øyla, jeg legger ikke så øyla tydelig mest til dette. Mer og mer som tøyen konger, hvordan opptidgen brøvene av vi i skiften, beie vi Herren sjølvande først og fremst, men hernast lykkende vi i skiften mittelen mennesker. Altså, beie tryggvande, men eisende alle mennesker, ja? Først og fremst de som tryggva. Og det er atlan veien og i tjøknen. Vi har halt nevnt av vers var siste sending med til nytt på djevitikon, at de skal elska hver annan. Her skal heimren sanna til lærersvenna mun, at de har kærleika hver til annan. Og det fer atlan veien i tjøknen. Du sast det her, du var til Filemon, du sast at det her i Timotheusbrev. Du sast i atlan brøvnen, gos i opptidgen, Paulus særlig, av at vi skifter mittelmennesker, mittelsysken, i ordan. Her lyser han da faktisk øyla godt, altså her. Da det skreft da. Det lukka som, da vi vita hver jeg skjer alene, ja. Så sykler vi oss an om da. Det pura naturligt. Det ikke skam, og jeg halte av for en skjer. Tvørste måte, det skam ikke halte av, va. Og her du alltid Jota som nevnte, som skjersene, om de menneskene som faktisk vilja føre andre av leiene, altså tilvita gjøre det, særlig, som tilvita ute på at sette alt det som Herren har sett i versk, at gjøre det til ønskes, og det var jo det som fortsatt gjør det fra begynnelsen av, hever god noe sagt da.
Ja, øysene de virskifter som i midten okkon, og jeg alltid han nevnt at de 8 for og det har vi omgang til domt, det har uttrykket, men Nei. tror jeg at jeg ikke han som skal vite hva 8 for. Jeg må helter og i mine tjenest og ta i hvor jeg tåse ved mennesker, får ikke tåse personlige, som om det tryggvande. Nu har vi en person framfor meg, et eller annet tjon, et eller annet tvei, ja, hvor skulle det ikke være tryggvande? Og så gjør det verst vi. Ja, hvordan varst du til å vite tryggvande, et eller annet, hvordan varst du til? Hvor skal jeg ikke råkne vi at evangeliet øsene kan? For her er det vært sånn jeg prætka og sånt og alt det der. Og det mest av her sånne innstillinger, som andre halter man må ikke, altså. Du måste ikke slå seg ved deg som om det ikke er det. Men som om du måste slå seg ved deg som det er det ikke. Jeg skjønner det. Men det er så øyne gode rønter av henne motsatt. Så i berget og er sjuk og lev og i alderdom og i svarer sjuk og at jeg er strå og alle togene her. Første for jeg legger mest til at jeg har 30 vetter. Da hadde du ikke haft nekva sendinger. Da fortalte du, til å si at det er en 18 år siden. Da fortalte du om en ungan sikkvande mann som kom til døgn, som så finnes en agente, men det som var nøyen ånd var at han visste ikke om han var tryggvande, ja. Ja. Og så spurte du han, ja, men vet hon var to tryggvande? Sjålande. Nei, det første du spurte var at hvordan varst du til at hun ikke er tryggvande? Hvordan varst du til? Og det neste var at spyrre han, ja, men vet hon om du er tryggvande? Ja. Og han var svært skyldig, ja. Og jeg husker til at han nevner om teis utenfor vi her og helt ærere tog. For evangeliet så spildernutt. Ja. For og i heienskaper var så øyla tøyelige og i samfellene og tja alle mennesker som ikke kjente evangeliet. Tog kunde Paulus gjøre så tøyelige skillene i midtelen, men vi livet i en samfellet her Kristus vi prætikere i 100 av av årene. Ja. Og vi så nøgt vi til pratikerne som vært, det kunne vi ikke om. Det vet vi ikke, men vi vet bare til at mennesker i førden har gjort seg til Kristus og i alter, ja. Og ta og vi så tåsa, så som tog gjerst, inkluderende. Ja. Evangeliet inkluderende, ja. Det var det. Det er det. Det er ikke ivig om det, ja. Ta bristes at ljøs fyrt heimon. Altså, det er jo seg selv om vinnant. Ja. Det er godt være takk som Kristus er. Alt og løyer og kom frem til sier. Ja. Han sier ikke at godt være takk at hvis du kjærta med oss at han så fyrt det ikke. Nei, altså. Men øyne hver skal svære for seg selv. Det er klart. Vi kunne svære for en annen. Nei. Det er ikke. Og vi vet helt ikke, vi vet helt ikke hvordan mennesker tar imot det til årene som vi bor. Og til maten som du gjør det på, og som jeg ikke gjør det på, er inkluderende. Ja. Det stender opp til hver enkelt. Ja, alt og fullt. Men ta i han og i lyktelsen gjør vi på om nøytei å komme inn. Så... Alltså det är inte för att Tesla føler sig nöjda, men det är för att Tesla føler sig så hjärtligt välkomna. Akkurat. Ja. Nöjd till att komma in. Han ville fylla huset. Nej, ösnet här som vi känner jag mer och mer. Hur skulle det som lust efter och inte ösnet känna till att vi det talar inte om oss själva. Så vi talte ikke av vidt nek. Men vi talte av vidt så nek i Kristus. Og tøylet av vidt han vil sko i okk. Ja. Og hver jeg fer til etnast hånden å få okk med. Bedre så det som han ønsker. Så det en større emjogløyse i hovan enn nek anna. Tøy at
och jag tar det som jag skulle också nämna här. Om det gåva som ojtar alltså i Paulus. Hur är ofta i bröven och nämner han inte om allt det gåva som rör Jakob. Och vad har jag vid människan? är så önder. Hur kan du vara önder till du vet att ditt syndaliv kan vara krossfäst vid Kristus. För att du inte långt skulle tjäna syndene. Och för att ge där kraft till inte att tjäna syndene. Det är att du särst att du är Kristus. Och han är ute här. Och halt det där. Och är inte ute där. Det kan spela som om att han pastoren är mer halt det. Men det är det inte. Det är inte min pastor. Det kan det inte vara. Det blir så allvarligt för meg søstene. Tog at mer damer ikke jeg bruker det året alvorligt utan på meg selv. Tog at hvis det nå er såleis at alltid er en pastor av mer, ja, så er Kristus steg lunches. Så er det mye nystå. Det kan ikke være en pastor av. Han råkner ikke så vet du. Nei, ikke han. Det og det er så jeg mente hovalet og i hese tjeneste at råkna til som Herren råknar. Løyta han. Trykva. Høyra best trykva. Alt er gjørst. Alt som gjeras kan. Trykva. Høyra best trykva. Løyta Herrens år og råkna til som han. At minnes det fra pilt av Herren. Således råknar man og således vi fakta. Du har bære råknebørgene og fasitlistan. Tjata. Ja. Og så gjør du det. Som er rett, da. Ja. Men at det her det brevet til filmen så stort som det er og medlet av sine. At det taler inn altså en ødel vidskifter. Det er helt tydelig at og Nesebos tar han i færen fra filmen har han ikke kjent at han nødja løyve i Kristus. Og hver vidskifter har gjort seg galtande her at han røymer fra sin herre til videre vi ikke. Og vi det må si at vi kjenner til bedre og ikke til altså tøyene hver det var vanligt vi herren og trælene. Men han kommer så til Paulus, og Paulus leier han til livande trygg av Jesus Kristus. Og tog er at han kallar, han sier her, at jeg bier til for sine munnen og Nesemos som jeg har finnet og i lantjen munnen. Og han har lett han til trygg. Og tog råkner han som sin son. Og han har tidser av noen andalige eisene Paulus da, at undervise han og visste han alt det. Og til ønsken i helter, og i Paulus er at Onesimus klart og tydelig hos hermonen, at det gamle løvnen, da han er oppreiste rymer fra herren, og helter at dette her er altså for gale, dette løvet som er liv i nå, og teier alle måte mer og alt det der. Men da han så ser at det sanne verilige frelse er i Kristus, så er han eist og førefyrer fra atter inn i til gamle løyve, til naturlige løyve. Og her er så en setning her eisene som han nevner her, han sier her at han nevner holdt det, han sier ikke som tre, han sier du kanskje han just var skilder fra det lytte stund, for at du kunne få han atter til evige åkten. Ikke som tre langer, men som mer enn treal som elsker jeg brøver. Det er han mer av særlig hatt, og kvosse mye mer ta ikke ter, bæge i holden og i herren. Det stekker jeg at jeg leser det her, eller mesler det her. Og ta han omtaler holdt i her, ta mener han bare vidt til naturlige løyve, ja. Og alt det som her vi holdt det gjør, er jo avmarska. Eisen til å gå av naturlige løyve, er jo avmarska, ta vidt av det. Men han finner han, altså han finner han at det til evige åkten. Så nå er det brøver, nå er det ikke herre og træle langer. Og i Kristus er her som alt er eit. Så
Så det här är omätliga talande detta lilla brevet. Øysene tar han sier, takk og god om øynene. Alltid tar jeg minnes til bøn om øynene, og så det her. Vet jeg at jeg høyre om kærløyga tøyn, og trønna, og jeg tog hevet læreren Jesus, og øtlinn i høylo. For det fellesskaper tøyn vi trønne, kan være virksammer, fire Kristus, og gjennom fotla kunnløyga om alt det gaua, som øytikker ned, altså. Ja. Alltså allt det gåva som uteker ner. Så det är också en värre ta det här ganska avmarska inte vid det gåva. Till löv är så harst fram och någontan. Men det tidigt som är också en sån töjan han har sagt att så ser han i satt öron till att för att felakskap och töjn i trunne kan vara virksamur fyrir Kristus og gjennom fotla kunnløyga om alt det gåva som oi tekker ned. Altså, han sier det fløyta. Ja, men jeg hadde ikke akkurat det som er på at Det. omstøver og tropleikere til åkken sjølven, tropleikere som har vi åkken sjølve og vi andre, gjør at vi ofte har ringt vi har suttet til gåva som ui åkken. Så det et annet i samband med det. Jo, jeg suttet det. Og kjelta gå, jeg suttet det fra sint fra skål til rønnsarmi. Der har jeg lovsång ber jeg til døyra blå til rønnsarmi. Jo, jeg suttet det, men hva det så strever jeg for at at vi har vært løyde med noe løyve, ja. Kvart. Till här och i ofta knuter ner. Jag får att till verklig. Till här löper han alltså han har mist byte men han gör det inte fri. Alltså sala fortjänst. Han vill inte till att vi ska njóta kvillarna och frien som vi är i honom, alltså i Kristus. Ja. Det tåler fortjänst inte. Vi har vet at ta vi kvilla og i Kristus ja. Ta vi ta fri i okra gjørsel. Ta fri i Kristus er ræver og gjørsel okkar som man sier i Kolossebrevna. Ta vi og rørlig for han. Han fær ikke norsk til okkom, ta vi kvilla og i Kristus ja. Og tog røyner han å få okkom ut ur kvillene. Vi har lump okkom vi fra Kjeldjon, vi har fortell okkom hvordan avfullkommer vi dere, hvordan feiland vi dere, og hvordan mislukka vi dere. Og vi får trykk for noen og blir åsikker, og så hever han lukka som finnes til som han vil heva, han får ikke okkom, det får han aldri. Vi er vi trykk i Kristus, ja. Men det som Kristus ikke at vi ui her som trykkleik annon, her ui luivnon, kunne tjena Kristus, vi til at vi elskar hver annan. Og øtten ikke ui kærleik, han er fullkomne kærleik, han rekker øtten ut da. Vet du, samsmøten om det at han har hentet fyrre på 17 parten, ja, så var han drekka morgen i jonter, og så sier jeg at jeg skulle ikke sette meg her, bare til omkring som jeg kjente, men selv om jeg kjente det, men hvor lenge siden var jeg pratet jeg vidt det, og så var det her mittelen av en kvinne som ble så hodtidgen av hesten her, som jeg taler om i 4 Korintbrev. 6 om träler och träl, det som hade träla. Och nämndes också i samband med det och det ska jag inte nämna någon men så tar jag upp det jag det här. Och det var det som jag var så glad för att hon säger med hon nämnde ju om Kjell Vidskifter och hvordan stor avvarskan det kunne de hava. Men så sier Davina til at ja, men til sart ikke til sart hotten og i vid øya at hava for at få at det kjeilige vidskjøftene og i rattlega. Tøy åra leie og i teksten om han har ikke kunnet sagt det så, hvis han ikke tog det ytla fram.
Men hur vittjar han till han? Hon blev nog så glad, sa jag ju. Så spurgade mig om ja, men kvar stod akkurat, och så får han skriva det upp. Och det är kanske här, och vi vet ofta fejla, tar vi till för en talarstol, kvart nu vi, alltså inte löjt ett någon örsligt för att du ska alltid vara väl nöktor, men hur viskar jag detta innan görsten, ja? Att löjt efter tar man görsten som det säger näka. Alltså, och anten mynte det och kanske också som kanske inte är rika så väl och köttat med samma åt, ja. Och harmonieren i mittlen, alltså ingen harmonier i mittlen, men harmonieren i mittlen, det är hur jag vittjörde det. Blev så vacker. Det var så vanligt, och nu sätter jag fram heilnum och år. Och Guds och lärarna som samsvärar vid Guds sätt. Alltså är man säger till att ja, när den fänkar to hatta och i tunna löve att vittjer att det ytla en slöjkon vi en slöjkon goddomligen. Ja, man säger alltså vi en goddomligen sinnaläg alltså. Det är det som ett öja. Och det är sinnala okkara. Alltså nu är man vi. Det är det gamla färre, ja. Och det gamla var det nytt. Och allt det därför gode som i Kristus är samt i okkon vid sig själva. Och gav okkon tjäna så satt det in. Och särskilt att tala uppbyggande till tryggvande. Det är hever en så stor antydning för det hvis det er så mest at en kærløyka. Og det åpner seg for det der. Og er det da føre for det? Ja. Et eller annet herren løya det langt. Ja, det er akkurat det. Det er en spurning om tryggleika. Ja. Det mennesker åtrygg vi okkon. Så takkar det helst måter, som vi sier. Det är helt klart då. Och vad är det som främmer tryggläggan mer än heter att mestja ett satt hjärtaläge från en människa. Och det är som mestjes. Det är faktiskt mer än år. Du mestjer om en människa hever rätt hjärta i fyrdare. Och ta så kommer igång så är en åpenleid i mitten som faktiskt blir frukt, som ger några frukta gott, och i verkligen båda vägar. Ja, ja men du lägger också mest till det att det är en öjne. Ett visst det två som tar sig väl samman och betryckvas till varandra, så kanske är det två. Men det är inte hoparen. Nej. Sant? Nej, nu också om att det tar vi det. Alltså, ja. Sjå man det tryck vi eisen til at mennesker mestja til dem, så til å legge mest til møter, kanskje et helt tungt møte, knappt av en til øren, det kan være en bøn, eller en sanker, eller en taler fra talerstolen, knappt nå vil alt litt oppa. Altså akkurat som gjørsene nå færre i en sånn samklang som gjør det at alt blir frutt og godt og latta. Och ta blev det ofta till att det är så frälsakra människor hoa uttrycka sig. Ja, det är frälse. Ja. Det är anten gör frälse till det och det var netto det har vi upplevt och till brevrådingarna och i Bethesda sista söndag. Det har att här frälse. Att utlägga det och en hot som tog ångan till horsta utlagt fyr. I torgsaffären utan nu kanske vänt att till det 17. Det var så fint. Alltså det var alltid att en av våra bröder här i Lise och samband vi näka och han utlägger det här så. Ja, det var samband vi Abraham där han för ut av Isak. Det är så öde nämande.
Att väldigt tid till sier han vid dronjen här. Inte vid komma att. Ja, hur skulle jag säga att han skulle offra Isak att vid komma att. Och så säger häsen till jag kvar var vittne till detta. Ja, det var gott om. Alltså. Jesus var vittne till det här. Kommer vi gott säga. Alltså, på den måten. Så nej. Ja. Det minns det säger ena för vi rått mot det. Jag tar vännet på en båra och så upp ett lock så att det var buktumar. Så säger vi han att blev så Jesus alltså sonor Guds ta han blev född in i hemmen. Så åkte han upp han med. Nej, Paul säger han. Han var det. Han var ju uppe så gott. Allt det var till vi hon. Och jag vill inte ha honom att säga det alltså. Det var tog jag säger det. Mm. Och hesen här kär brören som letar fram han får nettopp in och i det här. Att han sa det och kvart var det han huxade det han sa att ja, nu kom det fram för mig och Johan. Tror jag ja. Jag får inte släppa ont. Bara för jag uttrycker det. Jag släpper inte ont. Och Isak slapp undan. Men det var Abraham som blev röntor. Och han stod rönten. Han tog kniven. Så röpte angelen och ger hon inte mig. Så sa han väckren. Och allt det. Alltså, lötan var höjla. Du märker det. Men jag kan inte framkalla akkurat hur han började fram. Paul och Klai var det Porskus som började fram. Mm. Det leie av samkommet. Det var början av leie av samkommet og ting. Så var det alt møt. Ja. Det andre av tog. Akkurat. Ja. Men du nevner at det her, vi er sånn offre noen her, og til velleggen var det faktisk Abraham som skulle offrast. Til jeg offret til å dyra bærast da. Ja. Men och hade ett öjligt drama alltså. Ja. Det är överläggan ett drama stitch. Ja, det är det. Det är det. Och Herren lejer till fram. Tog han vill visa en sannlägga. Ja. Eller kanske inte fler, ja. Samlar i einon och till offer. Men det är så allt kommer till allt. Så nu är det en fullkomne växeln här som ska offras då. Ja. Så får jag bli krauter efter lånen lägg sättne, ja. Men han uppfyllde de krövene til det som loven for å krevja. Og så også du, altså, de offrene som så var etter lovene til hans hetten, ja, det var alt seier som var passaver av mennesker. Og som var helt en til fire offre. Seljas som offer og ble offre, ja. Men her kommer en veksler, et offer, som ikke mennesker har haft noe vi har gjort. Men som God har lært gjenke her ut i vittla, og det er bare God som har haft omsorgen for veksten, og til å si at det er God sjølver, og dette peker av Kristus, det er God sjølver som nå har utvide offre, som han annars kraute av okkon, og kraute av Abraham, ja. Så det er, altså det er, og du sørst at alle veien i jøkken, hos det Guds verska. Men det var ett drama, men inte för allmänningen. Nej. Det var för god till alltså. Ja. Alltså för Abraham Asko var en god och Abraham. Och han nämnde Jesus och själv kan han det. Alltså det var något som vi ångat det. Han är nog lite omkring sakta. Men så är han Kanada. Men jag tror inte att säga att det är helt säkert. Men det gör det ett ordentligt intryck av samkom. Ja. Ja. Ja, och det var akkurat det här jag huxade om i annat här. Jag nämnde att det här, vi går se ett år kan förlösa en hela samkom. Det tror jag nämnde det, och jag har inte sagt att du inte nämnde det. Nej.
Känner att nu är vi inne i ett höj som samtalen. Som vi tar sig om åren. Samtalen var båren uppe av. Jag tog att Herren är vi. Och i samtalen. Ja. Tjakorna. Det är det som ger henne så intränjande eima och vilta och allt det som fylker vi honom. Och i nöje tog in, ja. Ja. Men jag kan allt det här som vi har tagit som vi har lyst om eisen här och har fram om att det här så har först och främst inte att vi tar fri vid han. Lagt oss göra trygg. Ja, vi tar nu fri vid god. Ja. Men så det eisen akkurat mittlen. Det är hans verk. Och det här som jag vet som nämnde det senare som det här hans hövus atlan är att samla allt atter till ett. Tui alltså i god einleidja. Och det är hans man kan inte alltså jag vet inte hur man kan säga det men det är hans identiteter är einleidja. Det är ingen skillnad, det är inte en skutje i god, ja. Och tar vi så också om den skillnaden som kom ta och akkurat först och föräldrar för ut i heimen och i skillnad, ja. Och det första som hände, den första avväxten så att du ringa är brordrapa. Alltså akkurat det övrigt är bror kärlega. Så är det brordrap, ta i kajen dreper Abela. Och inte för Kristus så kommer, vad är det han ska sauna att sunderspjat vadnegods attera. Och han är så saunande alla tøyna. Men tar som skulle steg i fyrtøy, det var speende, det var så självrättviser i sin krøvon, at det skumpa i falske borster fra snera, men Kristus kommer og er saunande, ja. Og tog kjenner vi eisne hans man kan nästan säga andadrott atter og uttata sauna saman, det drever saman om og i kärleika og frie, ja. Ja, det är han, nu kommer jag också med det. Jesus blev någon tro, ja. Mer som alla misstag jag tog, ja. Vers 8. Av ötlun høylövun, var henta nage given, jag kunde göra höjtningen om evangelium över en särskild rykdom Kristus. Och att upplysa ötlun kvose hushalt i vid landarmalen, vi fra evig tøyen er være fjalt og i gode som alt er skapt. Så kommer det til, for jeg markfalte vursdom og gods nu. Vi samkomne skulle være kundgjørder, tikkene og velten etla valten i himmelen. Etter evig av fire atlan gods, som han fullført i Kristi Jesu herre åker. Och så var det hit verset, för han säger samma vi ödlun in höjlo. Era menta fäta. Hur långt den dubten, ja? Ja. Ja, till här långt nere. Han kommer till att det här långt nere. Jag läser bara rest. Tog till bodje knö moine, vers 14 för färgen. Fra honom hever allt som fäger øyter i himmelig og gjør navnsøyt. At han etter ryddommen dårtar skjønner skal djeva tikkum, at hit vi anda hansara, styrkjas vi kraft, og i innvarstes menneska tikkara. At Kristus vi trønne skal byggva og gjørston tikkara, og en sier og en affær, føler seg heima. Ja. Gjørston tikkara. Så til rådfest og grundfest og i kærløyka kunne vi ötlun innom høylevå være menta fæta for brøtten, langten, dybten og hatten ner og kjenna kærløyka Kristusar som styr opp om allan kunnskap for at tid kunne være fyllt vi allare fettlingods. Men honom som mentra gjøre mer enn alt lengt ut til og i vid beia etla skilja etter kraftene som oi okkom virkar. Hon vil dårlig til samkomne og i Kristus Jesus jeg noen atlar tøyer
och i alder och alla över. Ja. Det är att samla och akkurat samordningen. Ja, ja, att han sitter så omättligt gott. Samma vi öllon hinon heilo. Ja. Ja. Det är akkurat det och det är bara hon att tacka för det. Och det lukkast. Ja. Det är lukka. Det är etnast, ja. Det är lukka, ja. Så jag att om det ser öjliga flökt ut och då kan bara halta att det allt är runt och så är det detta till en verlöjt. Och som ska ta sikrande efter. Det är allt annat så inte. Ja. Och kvärt han det går. Just, ja. Ja. Ja, till himmel långt och här. Jag synden fyregiven er. Ja. Till lands till kjös kvad gjerda kvær. Herr Jesus er til himmel her. Ja, ja. Jeg minnes hatt det samband med Almo, så Andreas som Tone, hon var så sjuk. Og det var ett landa vi at ta fenk og sentere. Og så sunket der ut av fiskabeltsene. Og nettopp var i en sorg før jeg hadde de fenket nekka som var sunket ut. Og levde gjerne høyre det, med han og strøttes til det sørste. Og hvordan så for å synes jeg vi ettersom vi skilte. Så jeg at dette var akkurat det som hon opplevde. Så at himmelen var her, men nå skulle hun fære. Så hun kom her høy. Ja. Jeg vet ikke det. Det är så fantastiskt alltså. Det är människor som kanske har finnit en arvsfätarna åren kvart vi tar som haltar till att ja man kan inte veta det för man kommer till himmas, ja man kommer här. Men det som I halt är så dyra bara vid himlen är till att han är långt här och nu innan oj och alltså vi tog så var himmelen inte främmande tar vi kom här. Oj, det har vi redan inte. Tog att han är en pastor av och långt här och nu. Och det är det som Paulus visar i bröven från Kristus inte få fram att låta hända himmelen och gör kännas mellanmänniskor. Det är han är himmel långt här. Och så är när sista pastoren är en Filemon. Han är särskilt av veckor. Så det här blev det så anläggens hass så väl. Han säger till att kanske han just tog var skilter fra det här. Lyttla stund. Säger han, för jag tog kan få en attor som äviga och, eller till äviga och. Ikke som træl långkor, men som mer enn træl. Som elskar han brøvor. Det han mer og særlig han hått. Og hvordan mye mer tøkket her, bæg jo I holden og I herren. Så sa som tog råknar med for sambrøvor tog, så tek mot I hånden som mot mer. Her han gjørst der nekran året, eller skilter han der neka, så skriver at det råkning møyna, for at det verkst. Paulus skriver vi møyna I egn og hånd, jeg skal gjalda det, for at jeg skal ikke sia vi til, at du skilter mer enta til sjolva. Det må tog at han låt han til Kristus. Ja, det kan man råkna ut, ja. Ja, bror, vi mer hentor I herren og luka hjärsta mot Kristus. Og I alle de lyttne tøyen og skriver jeg til tøyen, viser du at du gjørst enda mer enn det som sier. Så skal du også gjøre mer herberget til røyer, tog jeg vågne at vi bønner tykkere skal være tykken given. Epafras, som ser vi mer fengt Kristi Jesus, leder halsa til her. Som Løyes Marskos, Aristarkos, Demas Lukas, og gjøre samme verk som Nei Herre okkara Jesu Krist, være vi anda tykkere. Ja. Ja.
Att det är Ja. han blev via nevnet til her hentor, og til nok det som navnet Onesimus mersker. Til hentor. Og her vil det så sett i gasareierne. Men et navnet at eita hentor, men nu han så veldig bliven til at han kommet å kjenne at han nødja løyve, ja. Til altså. Og det er som sangen sier, jeg visste hva jeg kan lære, et sammen om at frie og i bæra, da jeg ser at det. Ja. Fra tog min sala i vujkor til god om skiftest øy. Så nevner jeg til om hjertan mot en svujkor, og men kan si en øy. At det må være til, så sier han til hjertan som 8-4. Ja, det är så det. Jag vet inte hur jag ska uttrycka det. Ja. Nej, men hade nu kallar så sändningen för hjärtamål. Men allt detta här som vi tåsar om till en hjärtasäk. Ja, det är en hjärtasäk. Och är det inte det så är det inte löjligt. Nej. Det är varvat hjärta tåst fram om allt som varvat väl. Två gånger löjligt. Ja. Fra 2 gånger løyve ut. Og det akkurat her, altså, vi trunner, vi trunner til som Kristus hever utvida. Så Guds egna hjärsta kommet til okkona. Og det vi hele andre, det Guds hjärsta som bor i okkara hjärsta. Okkara hjärstum. Hjärstum. Ja. Men det vi skiljer på en måte øyelig vel Paulus, men vi do ikke å sette oss i hans sted her, altså at være, man vil sagt vi menneskens lille åren så forlangant, ja. Du er det her som han sier, som du leser nå, ja, bror, vær mer henter i herren og luvka hjertet mot Kristus, ja. Her kommer vi fylja, men så sier han, og alle det jeg lyttene til en skriver til til viser du at du gjørst enda mer enn det som jeg sier. Du på en måte så dikterer Paulus hva og i Filemon skal gjøre, men det jo knytt sammen og i Kristus, ja. Det ikke bare en herrebå fra Paulus, for han gjør seg alt av at kunne forlange noe, men han gjør det i fotlen allit av at her har trunnet til felaks, der har Kristus til felaks, og nå kommer det så å vise seg til Filemon, om han lustar etter, og om han aktar. Og jeg vet ikke om det noen frasøkning om det, jeg leser så ikke om i Bibelen, hvordan tog han så imot det, og Onesimus ta i han kom etter. Og jeg trykker at Paulus har kjent Filemon så mye vel, at han lyder av det. Han lyder av at han reagerer til som han innskjer. Ja. Det kan virke som om at det kommer sin til at tvivliver han. Det måtte si at 70 årene i 2 versen. Ja, akkurat, ja. Men det også stembrande for Filemon å høre det om seg selv. Ja, akkurat. Det må jeg ikke glemme. Nei, det sannhet. Det har kjent det så mye vel, og ja, då var vi att sätta kunde nå ut där tojer i 2 år. Ja. Alltså ta i också om kynnes allt vär och harrent och nej, jag vet. Nej, det är öla torfet och kunna se dem in och i tojna ta men. Ja. Jesus sannläggan här. Ja. Här galdans alla tojer. Jo, det är. Helt fram till akkurat toj och för galda längre än. Ja. Ja, det är det. Och Herren har tack för det. Ja. Jag tar galtan till alla tojer, inte tojen i färden så samkommande och luren ska jobba och i veranchen råpe värre. Ja. Och han savnar också samman så här. Ja. Jag husker om och ser åren här
Det samsvarer eisene vid til som Jesus sier om sine ekne åra, at min år ante og loiva. Det det som teler ui sånne her årene her. Ja, det vi åren noe helt spesielt da. Og det noe som vi mennesker har fram om alt annet skapt. Det det her å kunne kommunikere, samskifta vi årene. Men han det här dimensionen som fattas där man inte tror det Jesus. Hon ger alla månen. Ja, hon ger alla månen. Ja, det gör. Ja. Ja. Och just det att från att man är bad och i enfald och in och i ungdomsåren ett lag som man ska säga. Mantalsåren och så åter till att ett kommer så man är bara se att det har gått att det var det med mig. Ja. Ja. Det det som var rockare fetrar. Bäj efter hållt någon och i andan. Ja. Jag blir omtrent tar vurst då. För det att Jobb säger till att han säger vid människa att öttast herran är vurstamor. Och han skutset inte vit. Alltså. Så de må ha haft det från hon. Ja. Ja, det alltså man blir så gripen av den här fantastiska skaparverken nästan. Och ser tillvärde som vi får lov till att leva här och det blir så öla just firman nu korsan ända in heter här att vi har finnt det här likam som vi har. Som ett tillhållsted, som ett hus. För vi så big for ja. Så vi är inte bara likam, vi är andra sal och likam. Va? Och fyra att vi har finnt det här till ena tog. Vi har alltid köpt att vara till för att ta likam för. Men vi har finnt detta likam till hela hjörne och i tøyne som vi lever i till att vara vid till att uttrycka han att kunna dikter hansara. Och det är omätliga störst. Och det kan kanske låta som om att det blir så havlagt och så hellet att man inte kan leva som en vanlig människa. Men alltså här är allt knutt i. Bäge gerandes och heilat, hvis man kan säga det på tammata. Jo. Det är allt från gott, ja. Och ta Jesus kommer in man kan säga nästan in av paddlen här då. Och gör den där paddla. Kvar är det han fer? Ja. Jo, det första vi läser om han är i mitten där skriftklok, ja. Men som 12-åra gammal sätter han tar på plats. Tror han var av en örona. Men kvar är det att du sarstan mest till mest mittelvanliga folk. Till här han är. Och han var så mycket nekvär att han blev beskylda för att bära vara vinsfolker och attar, ja. Som var osömligt, ja. Men så nekvär han mittlen till vanliga människor. Men han var inte vanlig, mittelvanliga människor. Det är bättre, ja. Ja. Kan sitta på polska då bena på en sav, Jakob? Herre, vi tackar till för det så löt. Och nu om egnan uppbygging. Jag tar en livan till höjliga år. Som vi antar någon ger löjve så inte fått att leva. Och herre, tack för Jesu kära som omsitter till er och som var ett någon alver röjna för att komma så långt och så brött och som vi lär sig här långten och brötten och hatten och allt. Jag tog in någon ont och fått lov värsk. Tack för det. Och vi är och vi tog värsk. Jag vet det värsta självt. Tack för det här och tack för att vi kunde hitta upp bättre och framåt. Och glädjas då jag skåa till och i övervärat här lojk. Och genom bona som vi alltså står att drömma om här och nu. Och genom frälse som ett ångat för jag har uppleva.
Men som vi tar smakka, og i det nødja menneskene her, og Jesu tøyene som så kjøtt for oss det. Takk for det, Herre, og signat lokkere kære, og Jesu navn, amen. Amen. Så var hesenpastoren av Gjerstamal kommet enda, og vi får takke for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp, klipper og setter sammen etter, altså redigerer. Og så det Ronny Petersson som teker seg av Ljøvenon, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesper. Pastor av Gjerstamal som har vært, her kan du finne av YouTube, og du leiter av Iktus Sjønvarsp. Så en affær, tusen takk for Jesper.